Kahani, ehón ufai ki gorí? Dec bidece gúri gúri zaiyum boi mori. Cúno decor kahani, ehón ufai ki gorí? Dec bidece gúri gúri zaiyum boi mori. Arkan decor musolman ki gorib ki doni, ehón tarar uore ki guzorer zanoni? Arkan decor musolman ki gorib ki doni, ehón tarar uore ki guzorer zanoni? Zodi boyan goille uçe foran bidori. Cúno decor kahani, ehón ufai ki gorí? Dec bidece gúri gúri zaiyum boi mori. Cúno decor kahani. Doriyat zai mas sai aile mas sillor hári, murad gas bac háitto gele durai der mari. Doriyat zai mas sai aile mas sillor hári, murad gas bac háitto gele durai der mari. Aró kissú hoile tare raker bon gorí. Cúno decor kahani, ehón ufai ki gorí? Dec bidece gúri gúri zaiyum boi mori. Cúno decor kahani. Ek to Bormar zala aró Mogor zalani, hon zala coiba aró bator girani. Ek to Bormar zala aró Mogor zalani, hon zala coiba aró bator girani. Boro zala, tabber zala, coril zar furi. Cúno decor kahani, ehón ufai ki gorí? Dec bidece gúri gúri zaiyum boi mori. Cúno decor kahani. Zor boiyar tufanot, zor boiyar tufanot tom bosor, zor boiyar tufanot tom bosor hal saz gorí. Dan solgin anile gorot rait din ek gorí. Zor boiyar tufanot tom bosor hal saz gorí. Dan solgin anile gorot rait din ek gorí. Sorkare loi zargoi beggin ek kata gorí. Cúno decor kahani, ehón ufai ki gorí? Dec bidece gúri gúri zaiyum boi mori. Cúno decor kahani. Sorkare banaiye fara fara zai konsi, militeri farat goli zargoi bai donsi. Sorkare banaiye fara fara zai konsi, militeri farat goli zargoi bai donsi. Allah zane zargoi decot ki hal guzori. Cúno decor kahani, ehón ufai ki gorí? Dec bidece gúri gúri zaiyum boi mori. Cúno decor kahani. Nizor góror serage der nizor gór zalai, báiyor golat báiye nizor suri der solai. Nizor góror serage der nizor gór zalai, báiyor golat báiye nizor suri der solai. Kiyór hotá kiye ó bái añára no dóri. Cúno decor kahani, ehón ufai ki gorí? Dec bidece gúri gúri zaiyum boi mori. Cúno decor kahani. Cúnali Arkanot oin zalaiye ducmone, ce agun buzaibar lagi zaibo ar hone? Cúnali Arkanot oin zalaiyé ducmone, ce agun buzaibar lagi zaibo ar hone. Ar hodin tákiyum hát théng no lori sori, cúno decór kaháni, ehón ufai ki gorí? Dec boi dece gúri gúri zaiyum boi mori, cúno decór kaháni. Sára duniya seton óiye ó Arkani bái, tuáñra kiyólla aijjó gúmot roiyó fori sai? Sára duniya seton óiye ó Arkani bái, tuáñra kiyólla aijjó gúmot roiyó fori sai? Matár uottún zargói hoto sil háwa uri, cúno decór kaháni, ehón ufai ki gorí? Dec boi dece gúri gúri zaiyum boi mori, cúno decór kaháni. Arkan ful bagiza tui ce baganor mali, añára beggín mili faní zodi zai dháli, incá Allah ful fuçibo abar sók bóri, cúno decór kaháni, ehón ufai ki gorí? Dec boi dece gúri gúri zaiyum boi mori, cúno decór kaháni. Arkan decór bañcor gór ar um fatar sáni, tozzar bera gasór thuni ar sonor sáni. Arkan decór bañcor gór ar um fatar sáni, tozzar bera gasór thuni ar sonor sáni. Monot no uçénne tuáñr holiza furi, cúno decór kaháni, ehón ufai ki gorí? Dec boi dece gúri gúri zaiyum boi mori, cúno decór kaháni. Ze kessú goribi gorí lodin tagiti. حصريا على قناة أبو عمران المباركي.